Karbi Longri Abirta kelang rapet do-an arat aphan sitame neli ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Non Karbi Longri Abirta kethanponji abang neli Tharijit Kramsa. Non birta thepi langpon-ik sinang. DAV Right Wing, Left Wing, Amlapatty Right Wing, Pirbi Market Committee, Kanghon Alir ALF, lapen Sining Alir ALF atum pen chepatirpi ponsi Pirbi Market ahithi along kepangthir asai kedengpon. Taekwondo Black Belt Samson Killing pen Kolkata City along gold medal chepalongdun pensi Karbi Anglong aphan nongbi kevanpi. JAFA 2023 lapen 2024 apharman along Karbi Anglong pen sitame bang throk atum award kachepalongdun. Manipur alongri along inut biha klembang lapen bang kethom atum KCP amen pen tangka keham parun hup atum raikom saikhi arideng kachingnang. Non puthot birta angton pen langpon-ik sinang. Methang alongri, methang havar kepangthir-et pen kepaklarpon akenangsot lapen ke Karbi Riso Nimso Rong Aje ingdeng phokep mate Sertalin ketalonponji pu pachedondun pensi DAV Right Wing, Left Wing, Amlapatty Right Wing, Pirbi Market Committee, Kanghon Amir ALF, Sining Alir ALF atum pen Arkoi niphai throk arni Diphu ward number 13 Pirbi Market angkang along karkok karphek ponsi kepangthir asai kedengpon. Pen kepangthirpon asai keklempon pini chot kalisi kedamtang aningkan ahut pen sitame nelitum lapuson kepangthir asai nangklembom vangbomlo. Lapen ke pini labangso kepangthirpon labang ke non kevangji Diphu Taralangso Karbi Jutang Aklam along Karbi Riso Nimso Rong Aje ingdeng phokep mate Sertalin ketalonponji along pachedondun pensi nelitum labangso kepangthir asai klemponlo. Ithi khulat atovar along le kepangthir chot kalisi rong rup kacheleng atovar an sitame kepangthirpon-etji aphan bor-ipon nangji pusi Diphu rongsopi keparlopon ward number 13 Commissioner Simon Phangcho pen pachinipon. Aphrangsi, I, on behalf of Ward Commissioner, Ward number 13 ahin pen, neli ward chot kali, Karbi Anglong do-an arat aphan sitame neli ningkan kimi akardom pajirlo. Ansose rengdok rengmi pen padolonang, lapusi choklem chomi padamlonang. Lasi nelitum lake pini le klembom pu kali. Nelitum ningkan isi pen batai phli batai pho an keklem. Un-an ke kepangthirponji aphan bor-iponbomlo. Lapen rat aphan sitame choningriponbomlo. Pen sitame pini keklem abang ke lahenlo je non kevangji tarik 12 pen tarik 20 an Karbi Youth Festival lake ningkan phokep Sertalin aningkan lo. Lasi laso aphuthak nelitum hemko hemroi mate tovar ajak do-an sitame un-an ke kechepangthirji aphansi nelitum chebor-ilo. Lason thaksi pini nelitum kadokave korte marli ingje marli do-an pen sitame nelitum nangbarsi kepangthirji aphan pangchengponlo. Lake nelitum angbong neli ward under alongsi ALF hini do, lapen ke ECILF along prai 10ta 11ta self help group do. Asareng atum member do-an sitame pini nangchetonglo. Lasi pini lake ining cheparong mate ining cheparong pu hisap lo je Sertalin karcho ahut kaprek kaprek adet pen ta ambassador atum vangji. Lapen ke ilitum kachinghon Honorable India President Baido ta vangji. Pen kaprek kaprek kelun kekanji ba atum sitame vangji. Halaso ahut athema nelitum ward number 13 pensi main atovar pusi paplangdetlo. Athema hapu abang ke tovar bonaibomlang. Lasi laso tovar abang ingthirjir nangji pu mathasi kadokave sitame bor-iponlo chepangthirponji aphan. Lasi ansose ako choningri abang ke arong tin sitame laso chepangthir pen ilitum festival along ning cheparongdun, bai festival along kepachingdondun aphan bor-i pensi imeji ma pusi kematha dam. Halaso ajoinesi nelitum kadokave chingrumsi pini karphek karkok sitame japonlinlo. Lan. Pini nangtum pon. Amutpi ke rong 17 do. Rong 17 pen rong 11 ke karkok karphek tanglo. Non rong 6 avelo. Lasi pini ta ako rong ni akok bomlang. Lasi rong 17 sitame rong 3 sitame akok karphek kachetang labi. Lasi pini nelitum centrally pu hisap lo. Atovar ajeng up to Amlapatty mate neli ward kejut ke dak soil conservation alo. Si dak pen soil conservation itum arkok ponpo. Ontoto la neli ward anke pamangthir-etji aphansi nelitum bor-ilo. Pen aphrang sitame kepangthirji aphan ako bor-i ponpo. Tapi neli ko-an tum ne apor si thanpo. Lasi kadokave seta ning arong lo. Non tarik 12 pen festival kecheng. Halaso ahut ili bang chepang-echot kali. Atovar lapen hem tikup lapen erong sitame klar nangji kematha ponsi kako kecheng ponlo. Kedamtang Matijong niphai 27 lapen 29 arni NSC Joy Sri Vaishnav Saraswati Vidyalaya MG Road Metro Station Kolkata along Open National Taekwondo Championship 2023 apharman pado ponlo. जिन्हें पूछे कहते हैं और सैम सैम होना चाहिए, तालियां होनी चाहिए। Laso ahut Karbi Anglong pen sitame Taekwondo Black Belt arta ningkan 74 Samson Killing sitame chepatedunsi gold medal anong-e chepalongdunsi Karbi Anglong angkangpi aphan sitame nongme vanpilo. होगा किसी को पावर का नशा, होगा किसी को उनका फाइट भी देखने मिलेगा। हम लोग कोशिश करेंगे, आता है तो कल इनका फाइट हम लोग जरूर कराएंगे। One, two, three. It's an honor for the stage of Taiko Fest Season 8 that we are having. हमें तो नशा है ताइक्वांडो का। हम गर्व से कहते हैं, हम नशेड़ी हैं। Matijong niphai 6 arni JAFA 2023 lapen 2024 apharman nong-e mate JAFFA Achiever Award kipi kepajir pon amei along Guwahati PWD Conventions lapen ke Training Center alongsi paman ponlo. Labangso nong-e mate award kipi kepajir pon along aluhi aman pen Kokrajhar MP Naba Sarania, Assam Agriculture Minister Atul Bora, Assam Sahitya Sabha amaiphu Dr. Surya Kanta Hazarika, JAFFA abidisar Longsing Teron lapen ke Guwahati Press Club, APCU lapen kaprek prek man pen kachedun ta chetongdun. Labangso JAFFA 2023 lapen 2024 apharman nong-e kipi pajir pon along Karbi Anglong pen sitame bang throk atum aphan ingvai ponlo. Bang throk angbong pen bang kethom atum aphan ke pherangke amen pen lapen bang kethom atum aphan ke rat asai keklempi chepaduk pon alam aphansi ingvai pi ponlo. Bang kethom pherangke amen pen JAFFA nong-e kechepalongdun atum Ran Rongpi, Papu Bora, Mohon Rongpi, lapen hamphang aphan keklem kedampi amen pen JAFFA nong-e kechepalongdun atum abangke Mahajon Kro, Prasanto Ingti lapen Augustine Kramsa atum pensi JAFFA nong-e chepalongdunlo. Manipur alongri along khei angbong kacharvo pen suluk sudak atomon kejap kepangsam pon thuji aphan pusi Manipur alongri along kedo raikom saiki atum dode sangse pin pen asai klem ponlo. Manipur raikom saiki atum pen dode sangse pin pen asai keklem pon ajok penang an risim kangtang ke-ot asong arisim sitame raikom saiki atum pen parideng pon longlo. Lapuson thakthak si kedamtang Arkoi niphai 5 arni sitame bang kethom KCP klembang amen pen tangka kehang parun hup sitame raikom saiki atum pen sitame alanglitum aphan nep ingnang pon longlo. Laso arni thotsi inut Rakhi Biha klembangphu aphan sitame raikom saiki atum pen inep ingnang pon longlo. Alangli arideng along pen 2.137 kg WY tablet an long ponlo. Lake labangso tablet sitame hithi kula long ke kuti 1 ra lakh 50 an ador doji pusi raikom saiki atum pen pachini pon. Pini Karbi Longri Abirta abangke la-an abangsi kangton piklo, dome thakme, kardom.